Indonesia Record. Aneka Record. Makana men ci cocok to adi misan ci dajan Leli juang. I Leli dajan umana. Bi mara mulih ling di kota, bi gayane cara artis, bokne meribonding. Nganggon krim pemutih kan, jak ya pada olas nang cocok pembantu kenya, jak ya pada olas juang ya, bro. Oh, iya, ba juang dia olas. Kada dinga isu-isu ba beling nang. Ane beling ento ba juang. Tuh itu cara meli sampi di Beringkit ba beling kan sing ngalehin kong suntik ben menyo. Kelek-kelek nyuang dah ba beling. Olas tok ba juang dia olas nanang cocok pembantu kenya, jak tok ba juang. Dongnya dengan nang isu-isu nge beling ento. Nanang yo, wah. Tekelek-kelek caren benyo bang panah. Daripada ci sing kegugu. Kene bo 45 umur jek nu kene truli truna lingsir kene. Ero pang dasa seka truna maganti buku, buku pang dasa adan ci nu kan mengah ditu. Nganti kewah muda-mudi nyerit nora beli boyo ka tidong po boyo. Taran-tarane raos no abot-abot boyo-boyo bakat tuturin. Dane Sang Anoman nak kena-kenang, bojog betlah mati Sang Rama seda, Laksmana seda. Dija benyo bakal ngantungan awanang. Lan pakin dane nang, pakin dane nang. Lan jag-jag jalan nang. Aduh. Kodang sanak. Kewala antiana kena Maruti. Antiana kena aku. Aku bepraya pepareng pejah. Aku bipraya pepareng pejah. Apa wisayan irang Maruti urip? Apa wisayan irang Maruti urip? Lasan mati, mati parama suka aku. Waduh. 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 Maruti. Waduh. Waduh, sira Arya Gunawan Prapta, waduh. Dewa Sang Maruti dadi kas malikang lakon te. Dadi malaku ngulapati duduk satya yari nasa-nasa lakon te Maruti. Tok. Retu nunas sugra titiang parekane Ratu Tua. Purun Ratu prasangga ngojah daging pawecanan prakantin Ratu Ida Sang Wibisana. Dewa, Dewa Sang Anoman I Dewa, dadi jeg elas I Dewa nyemak pajalan ulah pati. Sing sal pelih yan rasang tiang pajalan I Dewane. Pocol I Dewa ngraosang raga ksatria. Da alih mati, mati kal tepuk. Wireh iraga idupne nak makejang kal ngantiang mati. Wireh matine pasti. Wireh matine sing itung sugih, sing itung lacur, sing itung dueg, sing itung belog, sing itung sakti, sing itung tuara sakti. Makejang kal ajak mati. Malunan kendurinan. Kewala mati pang maan pajalanane beneh. Manut sastra agama, pang da kasasar Sang Hyang Atma di klituane, ulian pajalan mati sing beneh, to keto cening Sang Anom I Dewa. Apa nimitan yan palatra sakananing urip prasama? Katekeng Sri Narendra kalih ngemasaken antaka raja. Iya, iya, dikesangkaning sakti nikanang sutanku ngaran Indrajita. Weruh aji anresia tantra. Memejah urip sekadar turut nista, yari nasa-nasa Maruti. Tok. Tiang nuturang I Déwa apa mawinan sakananing bojogé makejang nyaman I Déwa peplek-plek mati. To sangkaning kesaktian keponakan tiangé. Né madan I Méganada, pianak belin tiang I Rawana. Ia ngolah aji sesirep, madan aji Andrasia Tantra. To tiwakanga bojogé makejang. Disuba peplek-plek bojogé cening ditu lantas tebak-tebak kéné. Cén raosang awakné sakti, cén raosang awakné surasawira, ngidang ngamatiang anak suba mati. Ngamatiang lantas tuju tai nak sirep, sat ngamatiang anak mati, kéto yan rasa ben tiang. Kewala mangké ayu ingan ke manastapa gelana wimurja maruti. Sigra kalaganta lumaku aning pucuking Imogiri. Analata makosadi inaranan. Yayatika sidong sane kadang urip paresam enak sigra amit kena maruti. Tuh. Jani da I Déwa sebat da sangsaya. Lautang I Déwa makebar ngungsi muncuk Gunung Imawané. Ditu ada entik-entikan madan Lata Mahosadi. Tusan saratang. Wiréh to né kal ngidang ngidupang nyamané Déwa makejang, ngenaken sang kalih Sang Rama Laksmana, tuké Déwa Sang Hanuman. Naréndra, yan tuh umangkana kadi pangartika, tadak likalaning bayu, atur nian matapati, natan wikan, asing sepakon Naréndra, mamuit aku. Toh, Ratu. Sing kanti pang telu papat Ratu mangandika, jeg macues dané Sang Anom makeber ngungsi muncuk Gunung Imawan, madasar antuk dreda bakti, bakti linggih Ratu. Teraka tualin kala pada tun lampah sirang nuti mapan ewa kanangat nyana. Banggiang titiang ngepung dané Sang Anom uli betén sareng parekané merdah, Ratu durusang punduhang sawan-sawan bojogé sami, Ratu banggiang titiang. Yatna tawalen, ngraris Ratu ngraris. Guna mantap Sang Dasarata. Urah ring weda bakti ring dewa. Tan malupang pitra puja masih maring swatra gotra kabeh. Yatna talen ngraris, Ratu ngraris. Kawasayan kang papenakan prayojana. Déwa Ratu merdah plaib dané Sang Anom makeber, kang ngungsi muncuk Gunung Mawan. Lat kepung uli bedanang jalan merdah. Tan pawarnanin palampah sirang Maruti, amibaraning antareksa. Mapan bipraya cumujuganing pucuking Imagiri. Lah, lamakané sigra tiba, lak-lak makan. Warnanin! Aning pucuking Imagiri. Ana raksasa loro ngaran Kalebang lan Kalireng. Ngong nara pawaneh kang aran Sirih Kalebang, muang ran teningong Kalireng. Jagat-jagat. Yén ana wong manyang weruh pejahan, pejahan. Iya, iya. Kala ireng kalagan tumorangke pepareng lawan kakade. Jaga-jaga angamit ikan anggiri enak mangan. Wojedok, wojedok, wojedok. Durandok, durandok, durandok. Wojek semawa. Durandok. Wah, jaga, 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 jaga. Menawi ana wong awé weruh pejahan, sadéra, sadéra, ba. Ranteningung, kadiang apa kaka? Wéh, dadi ana boset mibaraning antareksa, yuk, yuk. Menawi dateng awé weruh, mangkana. Pah, tiwakala suara pejahan, yuk, yuk, enak, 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 enak. Lepas ulang saruan. Boset kalagan teka kita wani manyeng kini. Kalau tandang laran tu prasta kamu. Das. Jek-jek nanang. Nyén nanang? Nyén kadén ada bojog solat nih. Putih-putih nungkruk. Nang. Nang. Engkén. Sang Anom, Nang. Iya. Sang Anom men saja. Pah, bas tegah jeda makebar né. Kéngkén, sing bagus teknisi ya. Man, ulung maglebug. Ulung Sang Anom, ulung jani kan liu kapal glebag-glebug. Sira batu nenjo ngerosok kapalé. Di Papua kudang kapal maglebug tuh. Ulung dané Sang Anom, man. Oh, sing ulung sing. Pah, bunuh diri Sang Anoman. Bunuh diri, bunuh diri. Tuh bisa gitu? Kéngkén sing gitu, wak sai menang. Biasa menang, sing biasa kalah. Siap menang, kan sing siap kalah. Kalah antas, pis ben nyilih, sing setruk. Oke, tuh. Oh. Pah. Bojog ba mati. Sang Anoman séda, Sang Rama séda, Sang Laksmana séda. Pah, nanang suud gén ba makantén jak bojog jani. Kena nanang, eh? Nanang kel koalisi jak Rawana jani. Koalisi jak Rawana? Au. Pah, nanang pengkhianat kutu loncat kelas kakap. Tuh gitu. Klek-klek koalisi ngajak musuh. Pah, nak politik ngitung musuh sing musuh. Dalam politik kan tidak ada sahabat sejati. Yang ada kepentingan. Kalau sudah satu tujuan, satu visi, satu misi, dia koalisi. Kalau beda tujuan, beda visi misi, dia pun tereliminasi. Biar musuh asal satu tujuan, nasi piring makan berdua. Yén ba beda politik, bah, nyama tugalan bisa puiken. Politik, politik. Bojog ajak makantén di alas-alas gén benyong-onyong sama don-donan, keselos, apa, gitu gén menu masak sehari-hari, bin mani sembangan, don sing gadang beban tai pesu. Irwana ajak makoalisi to, ya menang, syukuran, babi guling, sate kambing, misi arak, metanol dek. Oh. Nap ngawak cici apa ci, nawang ci, nap ngawak cici, nap ngawak apa ci. Jog. Cenak tereliminasi bo jani, Jog. Madan kai bo pang bangkau. Ang kai makelo bo mamanjakan bojog, jang kai dadi manusa manjakan bojog. Aja iba kai di alas-alas ngamadon-donan, kesela imboen, keto duen makan sehari-hari. Madak iba pang bangkau, cenak kai koalisi jak Rawana. Péh, aéng ibané malu ditu di gumi Lengka, iba cakcak sing kéngkén, tunjel iba sing kéngkén, bin sada iba misi nunjel gumi, ngédéngan kaprawiran, ngédéngan kasaktian, ngédéngan kawanén iba ditu. Liu nah tepuk tangan kagum kén iba, nyén ngidang nyerihin Sang Anoman, Sang Anoman lebih sakti daripada Power Rangers kéto nah. Putran Betara Bayu, putran Betara Siwa. Nah, angganing cakra gilingan, cara rodané maputer, suud menang pasti kalah, suud kalah pasti menang. Oh, suud duuran sinah beténan, suud beténan sinah duuran. Suud sugih sinah lacur, suud lacur sinah sugih. Yén nak ada nak lacur to pang iba nawang kasugihan tertunda pang iba nawang. Cenak madak iba pang bangka, bangka bojog, bangka bojog, madak iba pang bangka, baé-baé jog, mati bojog, mati. Wong tuedan kamu. Sangapa ngulati kamu menyerahkan lawan Maruti? Yén kamu tan parama suka, atilar, atilar, atilar. Ayo yang kéné atilar. Puing, popan puing kalah katu. Matilar. Ya. Dong luung ban iba mesuang munyi lagut layah iba sing matulang, cadik iba sing macantel. Ulah aluh ban iba ngilukan. Dong nyén ngorin iba mamarekan kén Sang Anoman, sén Sang Anoman lobi-lobi umah iba. Eh, kuluk jantuk. Tan iba masuluh di banyu berak, yén sing lameka di banyu berak suluhna waé. Matan iba suba peceh ledeg, kuping iba suba duang sén tengah bengol-bongol. Gigin iba keliling kota pawah. Boh iba airport Ngurah Rai Tuban. Kulit iba badangan kén dakin pengorengan. Cenek matiti batu pergi. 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 Cacak nas tu. Ngan matiang nas né. Tadi ada ores né. Besuud pedih. Tondén telah pedihé. Yén tondén telah pedih, pesuang malu pedihé. Kemudian ngadut pedih. Tong luung bentut sing mawangsit-wangsit ngrenyit bangun jeg mangseg tiang. Nganti makeled langsung jeg tiang ben atu. Yan alih beneh, yan alih patut ning. Iratu beneh suksma kén tiang. Iratu beneh terima kasih kén tiang. Coba kayunin. Yén sing ada tiang munyi jelék-jelék mara nyak idup. Mawinan tung idang renyit bangun ulian apa? Ulian munyin tiang jelék-jelék to bengeranang. Coba Ratu ngeseksek mara. Alus tiang emang munyi. Mamuit. Langsung tu bangkoi tu. Da pelih tiang emang munyi jelék. Da pelih tiang emang munyi sepet-sepet. Tiang emang Ratu Imba. Umpamané Ratu sungkan, kema ke dokter, maubad. Apa tubakin dokteré? Pasti pil. Yén sing pil sirup, yén sing sirup suntik ijité. Pil nika napi, sirup nika napi, racun. Ratu baang racun kén dokteré. Rasan pil sirup éngkén pahit. Da salahanga dokter ngemang pil pahit. Jangan salahkan dokter ngemang ratu racun. Kéwala efek pahit, efek racun itu dibuat sembuh oleh pilnya dokter. Tiang busan kan ngemang sok terapi, Ratu. Pang nyak tu bangkit, pang nyak tu éling kén raga. Élingang sengak manisé manasin, pahité bisa ngranang basang tis. Da énggal tergiur kena munyi manis. Élingang, manisé manasan cara nyawan, di bibir dia bawa madu, di ekor dia bawa racun. Jangan madunya saja dilihat, tapi racunnya harus waspadai. Tiang matakon ring Ratu. Ratu ngudiang ngesék-sék mara? Ada raksasa niwak salawara to, Lén. Oh, ada raksasa manah, Ratu. Yogya. Kena. Kena. Sing bisa makelid. Adi bojog beler kéné. Amonto saktin Ratuné malu di gumi Lengka, kaloro kara, kapira kara. Cakcak sing kéngkén, tunyel sing puun, tungudiang Ratu mangkin kena panah cenik, Ratu ngesék-sék. Kija aba kasaktiné gadéan. Ah. Sing ngelak-ngelak ngraga. Mangkin tiang matur ring Ratu. Ulian manah tiang suci nirmala, baktin tiang ring Ratu. Tiang matur sampun kadén nasikin segara. Nanging Ratu sampun nentangi, Ratu Sang Anoman sampun wikan. Bojog telah mati. Nyaman Ratu sami sampun padem. Sang Rama séda, Sang Laksmana séda. Sira mangkin né patut jagi andel angelanga meneruskan perjuangan niki, menegakkan kebenaran, mengusir keangkara murkaan, menghilangkan kemomo angkara nirwana sira. Sira ngelah tanggung jawab mangkin. Hanya Ratu Sang Anoman gén siki. Kalau sampai Ratu Sang Anoman mundur, sampai Ratu Sang Anoman bunuh diri, sejarah akan mengecap Ratu pengecut. Bunuh diri bukan pemecahan masalah. Bunuh diri lari dari masalah. Ratu jangan lari dari masalah. Masalah itu bukan tidak ada artinya. Masalah itu penting dalam hidup. Justru karena masalah, manusia itu meningkat kualitas hidupnya. Hidup ini memang masalah. Para ahli justru mencari masalah. Bagaimana caranya terbang? Bagaimana caranya bisa berbicara jarak jauh? Itu masalah. Masalah dipecahkan, maka diciptakan kapal terbang, diciptakan HP, diciptakan telepon. Semua itu lahir dari masalah. Orang yang sai kena masalah, uli cenik sai kena masalah ngantek ka kelih. Di suba tua kena masalah, ia sing kéngkén, suba kebal kena masalah. Karena dari kecil dia sudah biasa bergelut dengan masalah. Orang yang dari kecil hanya hidupnya mewah, setelah tua kena masalah sekali, stroke. Kalau tak kuat menerima masalah. Masalah jangan dilarikan, masalah pecahkan. Takkan mungkin masalah tanpa jalan keluar. Takkan mungkin masalah tanpa solusi. Masalah pasti ada yang solusi. Maka iraga baanga keneh, baanga pikiran, untuk apa? Untuk memecahkan semua masalah. Itu gunanya raga hidup. Maka dari itu bangkitlah Ratu. Bangkit. Yadiastun sendiri, yadiastun tiang tua. Kal bébék jantukin tiang, angseh-angsehan tiang. Semasih ayat di kandung badan, kita harus berjuang. Berjuang menegakkan kebenaran. Jangan takut. Berbicara kebenaran, jangan takut. Berbicaralah, berjuanglah menegakkan kebenaran dalam hidup ini. Kebenaran harus diperjuangkan. Amun sing kemomo angkara akan terus merajalela di jagaté. Berbicaralah. Dharma raksita, dharma raksata. Kalau Ratu berpegang kepada kebenaran, maka kebenaran itu akan menjadi senjata yang membela diri Ratu sendiri. Maka orang yang benar takkan takut. Orang yang benar takkan takut, walaupun dia ada di mulut buaya, dia takkan takut karena dia benar. Kebenaran itu pinaka senjata. Orang yang ke mana-mana bawa bodyguard, ke mana-mana bawa satpam, ke mana-mana bawa pengaman, karena dia takut. Musuh itu tak jauh tempatnya, ada dalam hati. Ragadi musuh mapara ring ati, tunguania tenano mada ring awak. Jangan lari mencari musuh, musuh dalam diri, perangilah musuh dalam diri sendiri. Maka bangkit, apa artiné raksasa, lawan, yan makan enak. Oh, sorry, sorry, kuluk jantuk kéto bin, Pok. Perwadan sing orang rama kuluk jantuk. Nak kadén sing kéto kena nana mara. Oh, mara kadén. Ci mara dueg di bungut, mara teteh puas. Masa kena awak tamatan sekolah tinggi, matitel gedé. Ilmu itu penting dikejar, dah. Ilmu itu penting dikejar, kejarlah ilmu setinggi-tingginya. Setelah cai mendapat ilmu untuk apa? Untuk apa? Untuk dipraktekkan dalam hidup, supaya ilmu itu bisa membantu diri sendiri, membantu sesama hidup, membantu alam sekitarnya. To gunan ilmu. Apa nanang sing masekolah? Kéwala pengalaman hidup tis panes, aget lacur, liang seget. Bo tawang nanang hidup ené. Maka orang bijaksana mengatakan, guru terbaik adalah pengalaman. Dalam hidup, carilah pengalaman sebanyak-banyaknya. Untuk apa? Untuk meningkatkan kualitas hidup. Maka bangkitlah, lawan rasa, jalan, jalan. Raksasa kala gantung, murake berarti kamu. Wano boset petakara kuat dateng marangki. Menawi ngawe werara, sangapa kala ganta. Werah, werah. Raksasa kala ganta kéwala wagaken talingan te makarwa. Aku iki tansah Maruti Anoman. Waduh, irang Sri Ramacandra. Aku dateng marangké mapan wit kaduta. Ngulati kunang lada maha sadianing pucuking Imagiri. Kita ngadang-adang lampahku madya lawan. Kéwala minggir, minggir kala ganta. Wah, bobab kala ganta. Bosiat! Ngong kalebang muang rantening ngong kalireng. Angemit ikan anggiri. Kita wani-waning. Pejah, pejah, bobab. Maju kau dah lawan doang. Wele, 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 wele. Wele, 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 wele. Nyang, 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 nyang. Amah onyang. Nyang, nyang, nyang. Amah onyang. Ana manusa badeng kotot. Aben cang selem diat kudang sabun ti telah sila cang. Manusa. Raksasa. Wele, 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 wele. Nyang, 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 nyang. Amah onyang. Wase. Weh. Dah. Dah. Dah, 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 dah. Waduh, bulung dah. Bangko nasi. Aduh, gunung meletus, bendera berkibar. Waduh, ngampru jitné pait makilit baoné. Bobot! Tungjang malipatan. Apa malipatan? Ada orang sewele-wele, Ci. Lamun punyan kepoh gedéné. Kepong-kepong nanang. Aduh, 35 angkiné. Kéngkén ngangsur. Aduh. Ngoyong awak suba tua, generasi muda, generasi penerus maju. Lawan mau ngoyong. Mari raksasa, mari raksasa. Wah, ana manusa bekisar iki. Ana wong cilik raku. Kecil-kecil cabai rawit. Mai. Pang taén, Pak. Mai. Bén pidan, bén. Nyai, pang taén, Pak. Pesun poloé. Banyak pesu poloan sih mati yo. Ya, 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 pas, pas. 1-0. Ya, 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 pas, pas, pas. 2-0. Jago ding. Ya, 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 pas, ya, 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 ya. Bor 0-0. Loh, yang aja. Jago nih. Jago nih. Waduh, sakit nas cara guli belincar. Loh, jago nih, jago nih, jago nih. Ya! Aduh, burung kuntul pecik. Aduh, aduh, bobab, aduh, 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 aduh. Maruti alunga kalaganta, Maruti alunga. Alunga ke Maruti, ayo, ayo, ira sakalaganta, alunga, alunga kamu Maruti, alunga. Aduh. Tuh. Tuh. Setut-setut Ratu raksasa ning halaman lapangan voli nika. Cek cara Chris John Ratu. Jek sahasa nemles raksasa tu dadi ganteng-ganteng, bagus-bagus Ratu. Asah-asana ganteng jak tiang niki. Menang apa menang? Maruti, kéwala wangaken talingan temakarwa Maruti. Ing ulun narapawané tosan widaya saking keneran mapan uni singsal dikanang lakunku. Kepastu lawan Hyang Indra metemakin dikanang raksasa. Lamakana sida ngemit ikanang giri imawan. Mangkana semayanira. Tok. Retu nawegan titiang ngojah daging paucanan anaké bagus-bagus maka kalih. Déwa, déwa Sang Anoman, da I Déwa Brahmantia da memedih. Tiang sing ada lén tosin widyadara uli swarga loka. Wiréh pelih pelaksanan tiang ané malu ditu di swarga, pastu tiang ring Ida Betara Indra, pang sida tiang majatma ka mercapada, magoba raksasa. Nikang tiang nyaga ngemit Gunung Imawané. Asing ada nak mai masuk ngusak-asik alas, nyensor-nyensor kayu, cara jani lega logeng ngraosanga. Tiang dadi nadah, tiang dadi ngematiang. Tetujoné pang sida asri lestari alamé, pang da cara jani kena global warming napi. Mapan kita sida angruat mala petakaning ulun. Sida sucining tan peleteh kaya mangké paripurna siring ulun Maruti. Ulun tansah mipraya pamantuk aning kunang swarga loka. Maruti, amit kanang lata maha sati. Mapan ulun sampun asung wara nugraha. Tok. Né jani ulian I Déwa lantas nyidang ngruat pakéweh tiangé. Sida tiang buin mawali dadi widyadara. Disuba tiang dadi widyadara sing beneh tiang ngoyong dini. Wiréh sing dini mula tongos tiangé. Tiang kal mulih ka niskala, ka Indraloka. Déwa Sang Anoman, lautang jemak lata mausadiné, tiang suba ngemang Déwa wara nugraha. Mangkana mamuiting ulun Maruti mamuit. Duh, aduh. Wah, mesembah ing nata di triloka seraya. Tualen. Titiang. Sampun muraning acintya, sampun ilang di langit maraga suksma. Enak mangkin jemjeng ngundang pucuk Imagiri. Ngiring mangkin pongkod Gunung Imawané. Ngurati ngundang lata mausadi, kal ngalih entik-entikin lata mausadi. Enak malen, iraris. Tualen. Tiang, Ratu. Tan pawarna lampah sirang Maruti. Gegelesen pamargin Ratu Sang Anoman. Sampun prapta aning sekaring Imagiri. Sampun Ratu rauh mangkin ring muncuk Gunung Imawané. Yo, yo. Pai. Aeng luung gunungé. Dueg nak ngukir niki. Tualen. Tiang. Ring di anggaran lata mausadi ki, Tualen? Ané encén madan entik-entikin lata mausadi kénten? Yo, yo. Dudan uning. Dan weruh. Pah, né bojog beler sajan. Bo sing nawang apa alih mai. Né bo gangsaran tindak kuang kayun. Ulah bakti, ya. Cening Sang Anoman kema cening ka muncuk Gunung Imawan. Ngalih lata mausadi, inggih, inggih, kruék, kruék, peng. Kutang tu tiang. Ngantek dini lantas kipak-kipak cara jero mangku kilangan sandal lantas. Né bo ngadung-adung payuk jakan gén. Sing medalem-medalem para entua. Nyén takon dini. Né, blek né. Kakujang ya né. Dadi meneng jingin keni né. Ah, minggir, Tualen. Minggir punapi niki? Kal ancit aku gunungé. Gunung apa ancit? Minggir. Uriwut samangkana karada sirang Maruti. Tuan soah. Ini gunang payu pajra. Rada ambek sirang Maruti. Oh, sang amit kanang kiri Imawan. Mapan maprih lata maha sadi. Nanang, ancit gunung ring dané Sang Anoman. Déwa Ratu merdah monto gedén gunungé, gedéin kén gunung agungé, ngidang Sang Anoman ngancit, magejaran jagaté, magejaran gumié, lino guminang, liu nyaman raga di Sumatera Barat mati. Lah kepung uli bedenang jalan merdah. Tan pawarnanin lampah pasirang Maruti. Wah, sang amit kanang giri Himawan. Mapan ia mabreh ngulat kunang lata mahkosadi. Lengaknya. Rumuh kunang tatua carita. Wah, winursita mangké tansah ané nglengka diraja. Sira dasa nana tisaya ngantar kenang wadua raksasa. Mapan sukawirya, ripu prasama sampun pralaya. Semakannya. Raja diraja, ratu ratu, raja raja, ratu ratu. Dilum. Muang bulu dawa, muang bulu dawa, cerakaning ong makarwa pekalangan tu. Marangkiut. Wantah sananing wadua raksasa kabeh tansah ngarep ikanang boga. Mapan sukawirya sira tuanta, ripu prasama, Rama Badra, Laksmana keng boset prasama. Sampun paladana, tinjah lawang kang anak Meganada. Mangkat prasama, dit. Jare, jare. Cak, cak, cak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Len, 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 len. Cak. Nah, Dik. Pang kéto, Bang. Lah, anak dia. Cuk. Boman pis malu san. Né kéngkén cara kuluk rabies sama urut né. Ngelénténg bungutnya. Dabdabang mangut, dabdabang mangut, dabdabang mangut. Aja déwék yang melem. Bedang saradisaya. Nganya, nganya, tenas buana puja pada pupu muang angga. Buta raksasa amangan kunapa aminum kunang roh. Iya samar linamar manilip ulat-ulat ikang kasilip patitis luput. Atumpel kong kamilongrong acung-acung kacupang-cupang kacang ucucet kecabik-cabik. Apa kali to orahane to? Ketara mamah ngene onyone. Dadah bangun, dadah bangun, dadah bang. Nah, pirang dina lawas kunang ikang latri. Wasa sambat luir cetaking tawang. Mider-mider panglayange karjuka ngamabar layar. Tan pantuk tibaning ririt. Dadah bang. Meong, Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Pedalem cingut. Tingkih temu buah rerak. Wah, jeg mara bangun bertingkih temu buah rerak. Artinya, angkihkan kamu gerak-gerak. Hut! Enteng. Dija dini ada dagang sebat. Hah? Dagang apa? Dagang sebat, kako paling ada dagang sebat, cing man. Jeg liang, jeg liang. Kéné, kéné, kéné. Milah ujang lia, boy. Ini kéné. Yang. Tuh, nganti ke pesiap, mulai ngelih liang nganti. Caket orang liang. Ané ngranang melem liangé apa? Wiréh ada komitmen Ida. Betaran cai, betaran kaka. Sugra Ida Sang Prabu Drahwana, Sang Prabu Dasanana, Sang Prabu Dasamuka. Raja di raja, ratu di ratu, raja mabala raja, ratu mabala ratu, dini di Lengka di pura. Kénkén komitmen Ida. Gedé ngurap. Engkén ngut. Tingkih temu buah rerak. Oh, barang-barang tingkih temu buah rerak, artinya angkin kamu bawa berak cagrak. Ah. Gedé ngurap. Oh, gedé ngurap delem. Pét Pradi mati musuh manirané. I Rama, Laksmana, boja gé makejang. Cenek. Gedé ngurap delem bakal bang manira jabatan empuk. Gaji empuk, kursi empuk, segala-galanya empuk, kayang cewek pun empuk. Wah, sing penting ke cewek empuk-empuk. Ujang ada cewek empuk. Gitu. Cewek bengel. Empuk cewek, eh. Ané penting, Ji. Cewek PKK. PKK tu? Padat, kental, kesat. Ah. Menék di unah ci sengal-sengal, kéné kakudiang ci nak lo kas mantra, Ji. Kéto sing? Engkén. Jabatan tinggi, gaji tinggi, kursi tinggi, segala-galanya tinggi. Pacang sing penting kéné tinggi-tinggi. Jadi gitu. Orang bijaksana mengatakan, semakin luas samudra itu, maka semakin besarlah gelombangnya. Semakin tinggi pohon itu berada, maka semakin kencanglah kena anginnya. Semakin tinggi melem mendaki, maka semakin dalamlah jurang yang ada di bawah. Betul, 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 betul. Apa bungut sih? Cara upin bungut sih, betul, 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 betul. Cang nak sai tuturné kén orang tua cang. Kéngkén raman ké. Gestut, gestut. Misi gustut, gustut. Ruak nanang, kéné gustut, gustut. Kéngkén raman ké. Gestut, gestut. Debes tegeh negak awak, gestut kangguang pénék pén bendik. Dilacur tepuk jelék unduk dé maglebug dé pang da nyulung nyelung nganti betén kangguang pénék pendik. Ah, kéto bapak cang. Wéh, bapak. Nanang. Ah, wak pedanin kelon orang bapak. Kako malu Pak Gedé Ngurah, oh, kan ya. Ci Nanang, apa cok, ci? Wak kikis dengan jenengé. Wak pedanin kelon pacul, ci. Bapak. Yén kako té sai, yén kako ya ci joh sai, ngut. Joh sai. Joh. Joh. Kemarin Pak, ini yang joh. Perbandingan hidup joh sai antara langit dengan tanah, antara 100 dengan satu. Kako 100 ci satu. Joh. Hitam lawan putih. Baik lawan buruk. Kako baik ci buruk. Jadi jelek, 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 nongol jangan bodoh. Orang mau mah jelek setia. Joh sai. Joh. Gaya hidup joh. Kako bangun jam kuda, Mut? Jam kuda pulang bangun. Paling sing jam 4 pagi, tondén makuduk siap kako bangun. Kako biasa nundun siap, Bang Cinawang. Woi, sombong nih. Mara bangun, dapanan di atas meja sudah tersedia air putih segelas. Mbok Nyoman ci kurenan kaka, Bu Eri menyiapkan tuh. Sing kéto cuci bangun jam 10, mara bangun pecel laman sentul melit put podeng ngidu. Mara bangun, nginem air putih. Suud nginem air putih, sigita bangkiang kaka kén Mbok Nyoman ci, Kang Mas aerobik ya. Aerobik ke jalan raya sampai ke lapangan. Debes. Gitu, melod. Oh, kaka menangan tangan, ngedeng-ngedeng kecil. Kurenan kaka nganggon street ketap. Sol sol do, do la sol. Sol sol do, do la sol. Teklik, teklik, teklik. Apa tuh? Sepatu tinggi Mbok Nyoman ci makapiak di aspal tuh. Sol sol do, do la sol. Sol sol do, do la sol. Teklik, teklik. Sol sol do, do la sol. Teklik, teklik. Apa tuh? Kuluk pékéng nyuduk. Kaka aerobik nyaman Nyoman ci ngaba kuluk pékéng. Sol sol do, do la sol. Sol sol do, do la sol. Piuk, piuk. Apa tuh? Sepatu pantopel kaka makapiak di aspal tuh. Opiuk, opiuk, teklik, teklik. Ah, sambil kaka makalung cerik anduk. Bener kalung cerik anduk nepuk pang saruan gondongé. Oh. Teka aerobik. Teka aerobik. Dapat ngantek jumah, pembantun kaka sudah menyiapkan tuh. Kopi susu tambah rokok, kretek, ditambah koran. Ngiup kopi, ngisap rokok, maca koran, mendengar, melihat, memandang bagaimana situasi politik dalam negeri bagaimana. Akuda warga raga di Sumatera Barat mati, nyén ba kabinet dua ané menék menterié, kéngkén perang antara cecak dengan buaya. Paham ci nawang perkembangan zaman, Ngut? Pas. Pas, Ngut. Pas. Habis kopi susu ditambah rokok kretek dan koran, mandi. Kaka malem celap di kamar mandi. Di kamar mandi sudah tersedia air hangat, air dingin setengah matang, tinggal nyelek. Oh, artinya di kamar mandi saling celek. Nyelek tuh, nyelek saklar, oh. Di kamar mandi kaka jak Mbok Nyoman ci mani uap. Emang anak kéngkén mandan mani uap. Aduh, yéh, tengan ember, Ngut, panyanang ajak dadua colék uap, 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 uap. Mani uap. Abis mani uap. Makan siang di atas meja, pembantu sudah menyiapkan tuh empat sehat lima sempurna, bakwan, bakso, bakmi. Bakya. Ah, bakya menék. Sandal menék. Tuh, nyodek bak-bak bedek bingung yang. Abis makan siang, bubuk. Adi cara céléng. Itu céléng aja. Masa suud makan pules. Pang nyak ngoyong nasi. Abis bubuk jam 4 sore melaib ke sewantil senam poco-poco jak Mbok Nyoman ci. Dua gapat tarik ego lancip jepit. Dua gapat tarik ego lancip jepit. Dua gapat tarik ego lancip jepit. Dua ga jepit. Apa jepit muci? Kurenan kaka lagi jepit ci. Abis senam moco-moco, poco-poco, moco-moco. Mau bedo kan sing bisa ngorang sepeda, semedo. Wah, abis senam poco-poco, mandi. Ambil kamar mandi teling telak. Air hangat, air dingin, setengah matang, mani uap. Abis mandi, berkemas. Kaki jane shopping. Kija Nusa Dua. Jalan melali, jalan melali ke Hotel Nusa Dua. Oh, kurenan kaka di mana lemari di kaca tunggang-tunggung pang ci nawang di meka. Mbok Nyoman ci tak lupa pakai rok mini jean ketat kaos oblong tanpa BH. Dingin-dingin awak. Rambut, rambut dibiarkan mayang berurai dan di-rebonding dan pakai kacamata hitam cara artis Jepang Miyabi pang ci nawang. Sandalnya apa? Karpil. Bawa tas mini, dalam tas kosmetik, sebilang péngkol masuluh, sebilang péngkol masuluh, yang melon pang betul-betul pip. Oh, dan Mbok Nyoman tidak lupa pakai parfum body spray Casablanca. Setelah 100 meter, jak ngabiur kurenan kaka, ci mana pun kurenan kaka bisa banget abiak ci. Tangkahan nek, bangkiang ci nyengklet, dia tege arah cerok kuda Australia pang ci nawang. Dingin, dingin, awak lu. Belus celana. Yang belus celana. Preng, aduh. Dingin-dingin awak, dingin-dingin awak. Aduh, aduh, lah, dia lah, aduh. Aduh, lah, dia lah, aduh. Lah, lah, lah. Oh, sopir kaka selat 100 meter ngidupin mobil mewah nganggon remote. Celelet. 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 Oh, kan mobil mewah. Celelet. Celelet. Sing kéto ci kek, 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 nyogok misi. Wah. Katrok cingut. Eh, kaka jak kurang aku negak di belakang. Adi bos di belakang negak? Ditabrak motor pang supir kan bangko. Kéké sing ngerti ci. Nutup pintun sedan mewah lén. Engkén. Apa tuh? Munyin pintun sedan mewah sedikit pun ndak ada resek. Oh, sing kéto motor ci blah, blah. Setruk cici di samping kumat. Ninggal munyi. Orang jos saé, jos saé. Orang 100 banding 1, jos saé, jos saé. Kaka makan melon, ci lem peni ikut-ikut ci. Kamu ilu kan cigah mamuah. Kaka mandi di kamar mandi, mandi wak jak orang kaka ci pragat mandu ci celabah. Mara masugi tai gedé glindang-glindang ling aja. Lela ati, lela ati. La, la, la. Yé, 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 tengil. Yé, nengil, yé, nengil, nengil. Yé, nengil, nengil. Yé, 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 yé. Yé, sakit bungut, wéh. Gedé, gedé ngut. Engkén ya unduk ya to, wéh. Nu ci bengau. Orang joh saé. Joh, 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 ngut, joh, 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 joh. Tuh. Barak cang bengong lem. Ah, da ja cingut pisaga bingung. Dija ya alih pipis kén Pak Ngurah Aji, santai duk Pak Ngurah Aji ngidang kan mewah gaya ya. Oké, to pisaga ngut. Kalau nak menjadi cang nak berpikir keras né lem. Da ci berpikir ci bawa berat setruk ci ngén. Yén ci sing ngelah orang ci ngidih kén kaka. Apa kata ci? Kéto sing maksud cang. Engkén saja. Né tawang cang Melem kan biasanya jam 4 nu semang to Melem nuntun cang. Lem, mingaya ke puri lem gitu. Antuk di puri Melem ajak cang ngudud, nyampat, masak, mencuci, nyetrika, ngepel. Jam 10 peteng né marang pamit mulih yang di puri mah nasi bungkus yang bakangwang. Demi seman ben ada lem, ngaya ke puri lem. Ben ngudud, nyampat, masak, mencuci, nyetrika, ngepel. Yang masa marang pamit ngelemak gitu. Kupyuk, kupyuk, deklik, deklik. Hu, hu, hu. Sedan mewah. Casablanca, Miyabi to. Pidan to, Lem? Kasih nepuk nunduk. Pidan engkén ya. To kan mara cita-cita kaya sugih to. Kéto nyén menu idup kaka é. Yén sing ling jani atur mangda nya pidan keblablasan menyonyen ngelah kasugihan bingung. Ling jani batur kéngkén ci. Aduh, aduh, dong misi sedan mewah ceb. Wak pengesen keles sing lah apa jumah. Aduh. Dong deklik-deklik sepatu tinyek. Tu cang nolih kurenan Melem batisné belah-belah tepuk cang batis. Tuah ga, pak tarik ego lancet jepit petau. Kenal ini ya sanglir ané. Tuah ga petau. Dong. Nganggon parfum di spray Casablanca. Tu cang ibi ngimpas kurenan Melem di Gajah Mada bon cer kambing mauyang. Tuah ga, pak tarik ego petau. Aduh, kumat asma ci. Bu Eri. Celit. Apa celit-celit muji? Jangan bersaing ngorin Melem, beli Melem. Jangan bergaya hidup mewah. Jaman cara jani krisis global finansial iraga ngidang liwat gén lemah bekangwang. Seruan nak pemerintah kan lén berhematlah, hematlah segala-galanya. Rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya. Kalau kita ingin kaya, hidup harus hemat. Ngelah pis 10 mablanja 15, tekor ben lima. Kéngkén cara hemat, man pis 10 kangwang lelima belanjain, sisane simpen ben lima. Untuk apa? Untuk hari esok. Segaranya harus hemat. Apa buin jani hemat energi? Kita harus hemat, cadangan energi kita sudah habis, makanya listrik keplak-keplak. Ulian apa? Karena energi sudah Belum mencukupi sesuai dengan kepentingan dan keperluan kita. Maka kita harus berhemat. Kalau kita tidak mau menerima kegiliran mati listrik, kita harus berhemat. Sadarlah, dari mana? Dari diri sendiri. Makan sehari-hari kangguang seadanya. Yang penting cukup vitamin dan gizi. Irip ci? Cang harus irip. Yén semengan? Kangguang bé petutu. Né kéngkén irit semengan bé petutu. Tuak ring lah pipis nyak, ngon beli bé di peken di warung kan ngangguang siap jumah jok-jok tampan-tampan semengan. Kan bé petutu déné. Nyak asana nah. Irit bé petutu tu. Di luar di dia. Mut. Jakjakin banget.